Como parlamentario ta importante pasobra ora bo wòrdu invitá pa bo bin presensiá un hoya di un lugá, un manera di yam'é un upcycle center ku ta kere nos mes den parlamento a skucha di dje pero awe nos ta mir'é den realidat i ta algu mi ta invitá pueblo pa pueblo mes bin mira na unda bèrdat nos mester bai. Kisas nos ta tiki lat mes pasobra pa hopi aña kaba. Nos mester a bini ta splica pueblo con pa anda cu nos waste y e ta tuma un tiki tempo kisas pa tur hende yega riba e mesun liña unda nos tin cu bay, pero nos mester cuminsa un caminda y akinan mi mester manda un pabien grandi pa Minister Otmar Oduber pa e vision cu e tin. Nos ta e ta conoci pa ta un persona cu vision y akinan. Tur hende ku a bin awe ta bisti bèrdat. Hombo, e koki ta un hoya di bèrdat i inkreibel pa mira kon por a kombertí e lugar aki pa un upcycle center ku atrobe mi tin ku bolbe ripití ku no ta awe nos mester tin un upcycle asina aki pasobra rònt mundu tin diferente di e fasilidatnan aki kaba pero nunka ta lat. Nos ta aki awe den 2019. Selimar a habri ofishalmente su upcycle i akinanan nos por kuminsá eduká nos siudadanonan kon pa nos gaat om ku nos desperdisionan. Mi ta papia spesífikamente di desperdisionan limpi, nada ku ta hole stinky, nada sushi, no, materialnan limpi, paña. Kualke plèstik ku tin, asta si bo tin un flat screen, un televishon ku bo no ta hasi uso di dje mas, bo ta wèlkòm pa trese kinanan. Paso kinan sigur tin persona pa upcycle-e, kinan sigur tin persona pa kambi'é bèk den un otro produkto den lugá di tir'é afó. Hopi bia e tiramentu afó di kos ta loke ta susha Aruba òf ta bo ta bisa kousa ku nos tin hopi sushi pa reprodusí. No, trese nan kinanan nos ta mira kaba ku tin diferente organisashonnan ku sa eksaktamente kiko pa hasi ku nan, kiko pa traha di nan i tambe awe nos por a presensiá bunita obranan ku personanan ku ta traha di diferente materialnan ku kisas ami òf abo lo no a kere ku por traha algu di dje. Esaki ta E Arubiano, bo website.